que es la campana y el diafragma. Bueno, la campana la vamos a utilizar sobre la piel, la vamos a colocar con suavidad. Esto nos va a ayudar a percibir ruidos de baja frecuencia. Y el diafragma lo vamos a colocar con firmeza sobre la piel. Esto nos va a ayudar a escuchar ruidos de alta frecuencia y soplos también. Actualmente ya hay algunos estetoscopios que unen las dos piezas en un solo lado. Y pues como curiosidad tenemos a cómo se veían los estetoscopios antes. Ahora sí, pasamos al primer ruido, o S1 o R1. ¿Por qué se va a dar? Bueno, se da por el cierre de las válvulas mitral y tricúspide, las auriculoventriculares. Va a dar inicio a la sístole. Aquí podemos encontrar al R1 y despuesito está la sístole. Es un ruido de tono grave. A comparación del R2, que ahorita lo vamos a ver, es de una mayor duración de aproximadamente 0.14 segundos. Este va a alcanzar su mayor intensidad cerca del ápice cardíaco. Ahorita también lo vamos a ver. Lo vamos a poder auscultar mejor con el diafragma del estetoscopio. Y bueno, sabemos que tiene dos componentes, el de la válvula tricúspide y el de la válvula mitral. Entre ellas va a haber una diferencia de cierre de 0.01 segundos. Esto va a ser imperceptible para el oído humano, por eso nada más lo vamos a escuchar como un solo ruido. Pero vamos a ver que hay ciertas patologías donde este se va a desdoblar, se va a escuchar como dos ruidos, se va a ampliar el tiempo de diferencia de cierre entre una válvula y la otra. Esto se puede dar por un bloqueo de rama derecha de las de His, lo cual nos va a dar un cierre tardío de la válvula tricúspide. Lo vamos a poder asociar con las onomatopeyas de Sloop, Loop o Doom, entre otras. Ahora en el segundo ruido, S2 o R2, este se va a dar por el cierre de las válvulas sigmoideas o semilunares, la aórtica y la pulmonar. Se va a dar al final de la sístole, va a ser de un tono agudo, va a tener una menor duración a comparación del R1, va a aproximadamente ser de 0.11 segundos. Y bueno, tenemos sus dos componentes, el aórtico y el pulmonar. Durante la respiración va a ocurrir un fenómeno, va a ser fisiológico, donde el componente pulmonar se va a atrasar un poquito, lo cual lo vamos a llamar desdoblamiento fisiológico. Esto va a ocurrir en la inspiración. Y bueno, este se le puede asociar a la onomatopeya de Dub. Ahora, perdón, Me, antes de que le pongas el ejemplo, los videos del doctor Luis Lazo, son muy buenos, ya sea para cualquier patología o cualquier cosa que les explique, o bueno, que sea de cardiología. Ya les dirá su compañero qué experiencia tuvo al explorar la página, pero la verdad es que son muy buenos, lo explica todo muy, muy fácil y rápido. Entonces, bueno, ahora que ya somos más era digital y aprendemos más por videos, creo que sí son muy útiles para ustedes. De hecho, sí, como les dijo su compañero, el segundo ruido tiende a no escucharse con tanta claridad. Si ustedes se colocan el estetoscopio y se revisan a ustedes mismos o algún familiar, o si van a los hospitales, lo que les decía cuando estábamos en el otro hospital, ustedes revisen a los pacientes, no se queden ahora sí que como con las ganas, aunque no le alcancen a distinguir mucho, pero inténtenlo. Entre más lo hagan, más van a empezar a distinguir ruidos. Entonces, se escucha, o si recuerdas, los ruidos cardíacos es un tumta, tumta, tumta. Entonces, pues el segundo ruido sí tiende a hacerse como más corto, como si ya eh, más corto y como más débil en intensidad. Entonces a veces pudieran confundirse cuál es el primero y el segundo ruido. Entonces el primero siempre es el más fuerte y si no, lo que pueden hacer con sus dedos es como el empezar pulso, ¿no? exacto, el pulso, tocarse el pulso y o bien en una mesita o en una superficie, traten de distinguir, o sea, cuando escuchen el primer ruido, dan un golpeteo con su dedo. Y cuando escuchen el segundo ruido, otro golpeteo con el otro dedo. Entonces, así como que van a poder ir identificando si va uno rítmico y para poder identificar el primero del segundo ruido. O bueno, para que no que los diferencien, sino para que identifiquen un ruido y otro y así ustedes puedan diferenciar cuál es el primero y cuál es el segundo, de acuerdo a las características que ya les dijo su compañero. Adelante.
Me dicen si sí se escuchan, por favor. ¿Sí se escucha? Sí, sí se escucha. Sí. Va, va. Y bueno, pues ahí están los dos ruidos. Ahí. Esto, bueno, para mencionar también tenemos, van a haber ruidos cardíacos sistólicos adicionales. Vamos a encontrar que hay los tempranos y los mesosistólicos o telesistólicos. Pasemos a los tempranos. En ellos vamos a poder encontrar los chasquidos de expulsión. Van a ocurrir un poco después del S1. Aquí encontramos al S1 y aquí está el chasquido de expulsión. Aquí también está el S2. Van a coincidir con la apertura de las válvulas aórtica o pulmonar. Estos van a ser ruidos de tono altos, van a ser súbitos y los vamos a poder auscultar mejor con el diafragma del estetoscopio, ya sea en el foco aórtico o en el pulmonar. Estos nos van a revelar una estenosis de la válvula aórtica o pulmonar o también una dilatación de las arterias pulmonar o aorta. Y por mencionar, tenemos a los mesosistólicos que se van a dar en una fase intermedia o tardía de la sístole. Estos van a derivar de un prolapso sistólico de las válvulas mitral o tricúspide. Y ahora a los ruidos cardíacos diastólicos adicionales. En estos vamos a poder encontrar el chasquido de apertura, o sea, el tercer ruido cardíaco, el S3 o R3, y el cuarto ruido y el chasquido pericárdico. El chasquido de apertura, este se va a dar por, como dice, la apertura de las válvulas mitral y tricúspide. Nos puede revelar una estenosis valvular, ya sea mitral o tricúspidia. Este casi siempre va a ser una consecuencia de una cardiopatía reumática. Va a ser un ruido súbito de tono alto y este no va a variar con la respiración, como, bueno, es más o menos lo que les decía hace rato del segundo ruido. Tenemos la expiración y la inspiración. Aquí tenemos S1, S2. En S2 vamos a ver que durante la expiración se puede escuchar como un solo ruido. Tenemos los dos componentes, el aórtico y el pulmonar, pero durante la inspiración el componente pulmonar se va a separar un poquito, se va a escuchar como otro ruido. Y bueno, aquí podemos ver al chasquido de apertura, cómo se va a permanecer en el mismo sitio, ya sea en la expiración o en la inspiración. En la auscultación, bueno, vamos a poder auscultar ya si es una estenosis mitral en el ápex y en la línea paraesternal izquierda, justo después de un ruido aórtico. Pasamos al S3 o R3 o tercer ruido cardíaco. Este se va a dar por un estiramiento de las cuerdas tendinosas durante el llenado capilar y la expansión del ventrículo. Se va a desarrollar de una forma temprana durante la diástole, después de la apertura de las válvulas auriculoventriculares. Aquí lo podemos ver, R3. Este va a ser un ruido de tono bajo, lo vamos a poder auscultar mejor con la campana del estetoscopio. Y bueno, si lo queremos auscultar del lado derecho, lo vamos a poder oír en una región inferior de la línea paraesternal izquierda. Y si es del lado izquierdo, en el ápex cardíaco con el paciente en decúbito lateral izquierdo. Los libros nos dice que este va a ser un ruido fisiológico normal en niños, adultos jóvenes, embarazadas. Creo que también en personas muy delgadas, atletas y creo también vi que en algunos casos de fiebre. Y fuera de esto, puede darnos un signo de patología, ya sea un ventrículo dilatado o un incremento del flujo transvalvular. También lo podemos asociar con la onomatopeya de Tumtata, un famoso galope. Bueno, vamos a pasar a auscultarlo. ¿Cómo sonaría? ¿Alguna duda hasta aquí? Creo que no. Si se dan cuenta, no es como con la misma intensidad que los
ruidos cardíacos habituales. Como bien dijo su compañero, es como un desdoblamiento, entonces es de un tono más bajo, o sea, como si nada más completara el segundo ruido, ¿no? Es como si pusiera una hoja o alguna tela, algo que cuando lo ponen se desdobla, ese segundo ruido de desdoblamiento o ese efecto sería el S3. Y como dice su compañero, va después del segundo ruido. Ahorita pareciera muy lógico que el S3 va después del segundo ruido, pero cuando les explique el S4 van a ver por qué a veces pueden llegarse a confundir. Adelante. Y bueno, vamos al cuarto ruido, al S4 o R4, como lo dice la doctora. Y esto lo vamos a encontrar en una fase tardía de la diástole, por lo que si lo esquematizamos, podemos encontrarlo adelantito del R1, como podemos ver aquí. ¿Por qué se va? Bueno, hay que resaltar que este es un ruido patológico, porque se da por la expulsión de la sangre en el ventrículo rígido. Nos puede revelar una disminución de la distensibilidad del ventrículo. Esto puede ser derivado de una hipertrofia del ventrículo o a la isquemia del miocardio. Va a ser un ruido de tono bajo y lo vamos a poder escuchar mejor con la campana del estetoscopio. Sabemos que el ventrículo que más hipertrofia pues es el izquierdo, por esto va a ser el más frecuente. Lo vamos a poder auscultar en el ápex y con el paciente en decúbito lateral izquierdo. En ocasiones también se le va a poder denominar patada auricular o galope auricular y lo vamos a poder asociar también con la onomatopeya de trunta, trunta. Vamos a escuchar. Y también hay que resaltar que no necesariamente tienen que estar los otros dos ruidos, el S4 y el S3. Podemos tener solo el S3 o también solo el S4 o también podemos tenerlos juntos. Y como dice la doctora, pues este se puede escuchar un poquito adelante del S1. Por eso es que muchos se confunden. Trum, ta, trum, ta, trum, ta. Sí, al final es como de mucha práctica. Y bueno, aquí en los videos pues es mucho más fácil, están con mayor volumen. Entonces, aquí sí parece muy evidente, pero luego a veces en los pacientes sí es un poco más complejo. Entonces, aquí más bien, y un poco lo complejo es distinguir si está entre terminando el segundo ruido o empezando el primer ruido, ¿no? Entonces ahí es donde está un poquito lo complejo. Entonces, bueno, esta página que del doctor Lazo que les mostró su compañero, pues a ustedes les puede servir mucho para practicar, auscultar los ruidos cardíacos. ¿Qué recomendación pudiera hacer? Que se pudieran más o menos asemejar a lo que es a los pacientes, pues trátenlo de escuchar con el menor volumen posible. Hagan como la prueba de ir bajando de volumen y pues así es como van a empezar como a afinar su oído a este tipo de sonidos que son como menos imperceptibles, ¿no? O si es una paciente o un paciente con obesidad, pues a veces les cuesta más trabajo, ¿no? Hay que comprimir un poco más con el estetoscopio y pues afinar más el oído. Adelante. Bueno, también aquí tenemos lo que pasa cuando hay un paciente con los otros dos ruidos, con el S3 y el S4. Y aparte de esto, también tenemos que existe otro, por así decirlo, bueno, una fusión de los dos ruidos que le podemos llamar ritmo en cuádruple o galope de suma. Es igual la presencia del S3 y el S4 más nuestros dos ruidos normales, pero aquí va a estar la presencia de la taquicardia, lo que va a hacer que se acorte la diástole y el S3 y el S4 se unan, lo cual va a producir este galope de suma. Se va a poder escuchar como un ruido mesodiastólico de un tono bajo prolongado y a menudo va a ser más intenso que el S1 y S2. Miren, les voy a regresar el otro para que escuchen cómo es, por así decirlo, normal.
y ahora cómo suena en galope de suma. Ahora pasemos al Antes, chasquido. perdón, Sí, antes. sí, sí. Sí ubican o sí distinguen a qué se refiere con mesodiastólico, protodiastólico, telediastólico, mesosistólico, o solo, ajá, ajá, pero aquí se está dividiendo como en dos, protomesotele, aparte diastólico o sistólico, ¿no? Que se acuerdan que distinguimos qué fase era sístole y cuál era diástole, ¿no? Sí, básicamente diástole estamos diciendo que es cuando se está llenando las cavidades, ¿no? Y el sistólico cuando se están contrayendo el corazón. Pero pues por eso eh, quiero que quede aquí claro cuando nos estamos refiriendo a estas palabras como un poco raras. Ajá. Adelante. Ujú. Así al chasquido pericárdico. Bueno, esto va a ser un ruido poco frecuente, va a ser ruido de tono alto. Se va a desarrollar en pacientes con pericarditis constrictiva grave. Va a aparecer en una fase temprana de la diástole. La diástole sería esto de aquí. Poco después del S2, aquí tenemos al S2, aquí tenemos a nuestro chasquido pericárdico. Va a estar después del chasquido de apertura, que sería este. También vamos a tener que nuestro chasquido pericárdico va a ser de mayor intensidad y más temprano que nuestro S3, porque se puede llegar a confundir. Este va a derivar de la suspensión abrupta de un llenado ventricular que tiene lugar cuando el ventrículo en expansión se encuentra con el pericardio rígido durante una diástole temprana y bueno, nos va a servir como un marco de referencia en una pericarditis constrictiva grave. Y por lo que pude encontrar, según yo, es este. Ahí me dirá la doctora si está mal. Sí, o sea, si lo ven es como, si se recuerdan, pues el pericardio finalmente es lo que cubre el corazón. Entonces, no sé si asemejen, por ejemplo, un globo dentro de otro globo. Entonces, hay una pequeña diferencia en volumen, obviamente, uno debe ser más pequeño que el otro. Entonces, si lo agitan, recuerdan cómo se escucha, cómo se golpea el globo de adentro con el globo de afuera. No sé o si lo ven como dos globos que estén juntos, cuando los golpean, o sea, cuando los agitan, cómo golpean entre ellos. Si recuerdan, el ruido es muy similar. Entonces, pues es un pericardio que está un poco más engrosado. Si quieres, vuélvelo a poner, traten de asimilar o asemejar lo que les expliqué de los globos y van a ver que se parece. Como si rebotara con una pared el corazón, ¿no? Es como si una pelota la pusieran a rebotar contra la superficie, así se escucha. Ni siquiera se distinguen como tal los ruidos cardíacos. Incluso si ustedes lo analizan, el S2 se escucha como un poco más fuerte de lo que en realidad se escucha y ya no se escucha un tumta, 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 se escucha tum, tum, tum. O sea, solo el segundo como un poquito más desdoblado pareciera, no un ruido propiamente. O un S2, pues. ¿Así les queda ahí más claro? De adelante. Bueno, en parte de las zonas de auscultación, que están las cuatro principales. Sabemos que hay otra accesoria como por aquí, pero bueno, en el libro no lo mencionaba y también vi que en algunos videos dice que casi no se usa en la práctica. Sabemos que los cuatro focos hacen relación a las cuatro válvulas. Pasamos con el pulmonar.
Se va a localizar en el segundo y tercer espacio intercostal izquierdo, línea paraesternal. El foco órtico del otro lado exactamente igual, nada más que del lado derecho, línea paraesternal derecha, segundo y tercer espacio. El foco tricuspidio lo vamos a encontrar en la línea paraesternal inferior izquierda, o también lo marca luego como la apófisis quifoides. Y el foco mitral en el apex cardíaco, o si no mal recuerdo, cuarto o quinto espacio intercostal en línea media clavicular. Ahora, bueno, los soplos, bueno, van a ser ruidos que los vamos a poder localizar en la sístole o en la diástole ventricular. Estos se pueden originar ya sea por una anemia o también por una estenosis o una insuficiencia de las válvulas. Bueno, por ejemplo, si tenemos un soplo sistólico, obviamente lo vamos a tener entre los dos ruidos. Más o menos sonaría como un dumpf, loop, dumpf, loop, dumpf, loop. Y si fuera un soplo diastólico, sería después de los dos ruidos, un dun loop, dun loop, dun loop. Bueno, tenemos esta tablita que nos va a asociar si un soplo es grave, ya sería un. Esto se va a asociar a una turbulencia que se asocia a una estenosis de las válvulas, si es un soplo agudo, que sería más o menos como casi como si soplaran aire frío, este se va a asociar a una regurgitación o un regreso del flujo sanguíneo. Esto se asocia a sí mismo a una insuficiencia de las válvulas. Ahorita les voy a enseñar también unas tablitas para cómo medir la graduación de intensidad de un soplo. También encontré esta tablita que nos relaciona las válvulas, aórtica pulmonar, tricúspide mitral, si va a ser si va a estar localizado en sístole, diástole, sístole, diástole, diástole, sístole, diástole, sístole, y nos va a hablar si es estenosis o insuficiencia. Ahora sí, en cuanto a la intensidad, tenemos que si son soplos sistólicos, se van a graduar del 1/6 hasta 6/6. Y si son diastólicos, se va a graduar sobre 1 hasta 4. Bueno, tenemos que 1/6, este va a ser apenas audible. Como lo dice aquí, nosotros no lo vamos a poder escuchar porque somos inexpertos, somos estudiantes de medicina. 2/6, este va a ser leve, pero ya se va a poder escuchar. Y así va a ir aumentando. Tenemos hasta el 6/6, este va a ser audible, incluso sin la colocación directa del estetoscopio en la pared torácica. Y bueno, si son diastólicos, 1/4, apenas audible, y 4/4, este ya va a ser muy intenso. Y pues eso sería todo. Chicos, ¿alguna pregunta, algún comentario, alguna duda? Yo sé que es un poco, a lo mejor aburrido para ustedes tener la clase en línea, pero bueno, fue lo que sucedió en este año. Digo, y para pues no tan buena fortuna de ustedes, porque pues son los que más quieren o deberían de estar más con los pacientes. Aún no tengo como un lugar fijo. De lo poco que me han adelantado sería estar en la consulta, entonces tampoco sería muy dinámico para ustedes estar